bwakwa murithiri wa Mero TV uri na kagita gakega na ngetikiria ntuko yaku nitite na mbere kwagira umbitikirie kwa gitio gikinene ankumenyithura kuri akiri metha yetu ya nteto cha Mero TV ni ukambita kathure wa mburugo tukiambiria na nteto chetu ni guteka kariba anto betwe ekiongoni bonanitia kurega kunganirwa kwao bakioneka kumeneria bonene na kuthumbia bonene MCA wetu rarea Nkunja Maure no ntuba kubatejaniria akimirandia weti na mbere ni kiria bakiaria karibaba abaugite kwa kagita ni bethrete bakithange kwani barabara na ndaracha ira baugite ni ete mpanga kiribo arabaugite MCA ojo nethero akirikairwa mbecha cha kubaretera mirandi ya weti na mbere indi agatumira kuthithana cho biashara untu baugite nandi ni batwite twara kumwebere gitine mwakene jo kithurano kinene jo 2027 mukiri wa Nkunja katwambirie nachio ndakwera Nkunja inyo waiti wakenama ni akariba ntobetwe kiongo na muthuro yu munene bakiwa one time kiri MCA wo no Nkunja Maure no ntobako bateaniria no thukwangi barabara nterei bakiwa kinya kaita kararomba kura ombere kwithira ke maturene ya na bekira wirane ati akabwithia barabara ye bakiwa na koyete ombere kwithira soka nturene yiringe na kwiringira siasa urakomba kwithira kibwithia barabara ye ende untoboni untobota oyora na miaka uyo ndekeloki bakiwa baba tena wete kunwe na ende monkathaini kumuritetene batu toko milioni 45 unongura na milioni 45 iwekwa uarewa takiani narago ndarasa na bwetherire kiani areta kilika na mebwetherie no milioni 45 igothirera Nkunja 2021 wa twarea no ani aria weta kebu yande nyumegea lakini kumarwe ko atake boy eta tomuringira kuo tomuringira buloko atonwa oni kanda botere ndaunegere inya mongo itoni oni iotacia roi njira yongo marinya ndakwira ndo baunegangire maroko barathira buru ndakwira nde woni ningo ndaunegera mongo ntomba inyoro aya mutongi yo tumete royo kalulu na berembere kalulu buru ito arera thina ejo bugona turoni ntukwira Nkunja endere kura Nkunja MCA wetu ntukwira endere kura njire number 1 kuwa kawita na noyo ayire na ntobe minde ntukwembere lakini mwankari webo miolele ati mibwethia na mbesa na kuthanio no ntoro ndire nje wani kawero to balokile mbia lakini mwankata ingabana na ngabana mutuma na bathanitie mbia milioni 45 lakini utiemendelo tukona kewe no ntonjire kari ogora kaitene kaundi bakwane bakumea barabara ni tengeri mbesa na irithana nitwe na riwe ndikire mbesa iji ni mirandine yawe kiombe akumba kwethira ikia inde te mirandira ya karia bati kwethira kithuranira na nwe uitethe kiombe no ntumia kera kilukia araiwatelelete ngavana orari kuno tarita mbesa na indi ngavana mwerwa unkumetene na mbesa iso mba kwethira sistengwa tiosireta mashinani inde ndi biashara ni siawe maendelea toriga nayo Nkunja nya toransi toko meaita utebiria isuguru yake arogere suguru yake milioni 45 ni arego ne usugurire milioni 45 ingeire na igoide insero narara ogere nyumba yake na milioni 45 ziada ile ndio mundu ya buranga ngambi bia na thanetwe lakini itarara kawera leo ngwa ataracia atendo tora mindiana ya kwa alianzi no aria na gawe na unda kukuthonjira na njerego na njere no tugomenya mbia no athana tunya itarara kawera endre akanwa tubarabara tuwira tutewendera nja tukwengea twari na mathiko fulani ara twamure mozimu tukwenda kunjiro kaila awure ndaga isuru cienje kaila kala ko na majanje karizo asoka ko uende na ntuba orero meate ngiri MCA na wena milioni 45 zia biasa maendeleo sena kana milioni 45 inaiweta tutekwone nya na maendeleo eta atia ngaro sieto rao sieta kutarimonana ana bathogira njirene batokinya Nkunja natora iri tractor emwe barabara ereko katora teta yare to more one Keri potra Mero TV kumanto beto kiongwerere gemena mbeta mokiri Nkunja
Mweba kariku ma sentimenti ni bona ni baugete batono tethio akuma kire mubunge wa Ekoroja kaunti ya Meru Karambuka Ilemia akinya nyuma yao kumuthura ta mujumbe wa Ekoro miaka 3 ethiri ni arana ndi baugete bo akire kithurano kijete ke mwaka jwa 2027 barenda gutonithia Felicity Nkirote agitene harite mubunge wao na gutigira akomba kwethirwa agiukiria Meru na njira ya kubaguna Jeff Wagetuma na gutwira nkoroki nabo bamwe ba Kristo kuma kire gicigo mbunge gya Central Imenti muthenya jwa narua ni baumirite kumeneria kuthombia na kinya guturanga makutho utongeria wa Karambuka Ilemia uria ni mutongeria wa Ekoroja kaunti ya Meru na kuga bo batithirite bakiona nombi kuma kire utongeria bwawe na kinya kuga bagachinchi utongeria bou bethere bakithura Felicity Nkirote biriri kiri kithurano kinene kijite batu atokuga atere Kairemia uria okareti ofisi ya Ekoro tutamuona ateja Bothogochi West tuiga wambecha na ikayatigania tukaiguingia na ikayegembe tukaiguingia na ikaye South Imenti akoroka Central Imenti ageta na ukunde ankobwera uma batu tutona into bya Kairemia ofisi yawe tutona nya ofisi yewe tuiga wangafu na ofisi ri eja waritwa utemorito Central Imenti yo yewe ofisi tutemanyinyi na achikaua tokauga atere anto ba Central Imenti ya Bothogochi West totena imani na Kairemia toena imani na Felicity berere nkurukia Kristo baba nande ne baugite bakagwatira Felicity Nkirote biriri na maromba kirimantu jonde jara kezerwa kiza tukamu support ke maromba kirimantu jonde utojoja kalima twenama endo ntobora nkwenda kubera muno bakare baize bena kura na cia kungana bamenya tukaba kura batu Abothogochi West tubagwete tukaba korokia tewe amemba Biblia yuganto baire bateta baterekenia imakate ima kanisa toka Felicity berere kura daingana rokererwa daingana ibwega na kinya bakambiria mutaratara jwa kumurombera kura na kinya kumuringira kura kithurano gya kinya rokererwa da komi na ijere Ekoro baba bonde kuona aja na Ekoro baba na youth eje toka kuona ne ukatau bakirikiria Kristo baba ni baugite kinya batena witikio no tongeria bakathuri murungi ura ni seneta wa Meru uri tuona akiageteta na akerumana bila agenda kathuri no akorumana na kuthokania barite jaja nyuma yao kugunika na mbasi kuma kire Mugambi Manyara Foundation mbasi naye batethetie kuma kire wandi ya Bothogochi Baruguru monka wandi ya Mwangathia kire gicigo mbunge giki Mugambi Manyara bathithetie mantu ja mega ni gutu support gutwainya mbasi tukiwa tukenete twithire tugika antu banjarene cia Murungu nikenda Murungu akabaruguria njira ciao muri bwega no ntuba gututethia mbasi ambuga ibwega no ntuba Nkirote kuona ibwega atudirira mbasi nusu na twale ayingi twina nkatho ingi na mbire Mugambi nyawe aigua cokeretwe nkatho amwe na njewe na ritingo ge baba itananya bongoge onto ketha atebo nyamba sietende kwiraja ujo twina nkatho ingi kiripotera Meru TV mbeta Jeff Wagetuma Oro komiriria mata gitike mubunge ntere Chiabore Mugambi angaine na mereretie miario ya commission ya IEBC ya Arua ya kuga baria ba aringi kura bakuma mwakene jwa 2010 guchoka na nyuma abethura bagichiandikithia kaire akiuga ugano ntubu ni ntubu kogeria kureto wamba kiritura ria Mount Kenya okagitoni akau anamenete thirikari no ntubu kwetia mbeche nyingi cha fees kirikithomo ontukite kithomo kibatere kuthomwa na njira etiemari mwende olaiboni gatwire nkoroki akiaria renteresia nari Bore Mugambi angaine noro komereria matageti kia mumbungo wa Bore na ukiririte bonene kiama kia ithurano na mianka IEBC no ntobwa kuweka ndikithia bobo aringi kura barakuru akiwa yene njama ya gisiasa na nikenda kureta wagagi kire ithurano biejete bia 2027 Baigirwa IEBC ikiuga ati anto bara bonde baandikithitwe kuma mwaka jwa 2012 guchoka nyuma register gwega atewa na ke maoni yakwa ndiona uni anto au gotebui kuri ukora bukwendo tumerwa kenda kura cha Mount Kenya chiomba kunyinya nyiwa
na kuro iji ira twaringira bara baikunande register yari ono yo twatumire nande nte kuona sababu ya kumitharia nande kukeya kwithirwa ine ringira gita riria no mwanka yenderea kaire na kethe abate kwenda yenderea bara bonthe bathurirwe na kura ira ciari cia miaka eu nyuma ibabwirite nande kwirwa nibanenja nuntu iyo ilikuwa makosa ngiromba muno IMBC netigyo tumirwa ge siasa niendelee na register ira na betu barabare na miaka ira batere kujukia kibande nande babwirite kujukia kura kenda tumba guita ngugira imbere yetu turenda kurekebisha Kenya yetu tumeara turari tumichokie ara yari mukarone yo mwega nontu mantu yarabo kuona nande Kenya muntu ariuma tu auga shuti to kill baraba ikuba kwa yesa bero buraba kadithia yesa ne tutikwenda yesa kaire turenda guchokia aria Kenya ebwirite kwithirwo eri akiaria konie kithomo angaine ariua makokira ndi nakio ibaraba inje nuntu school fees yeko gitabura ekuongerwa aciari baraba inge batio chiumba ne withine nene muno gwikiana betu ana babome nuntu batina aciari bakumba barigerwa kugitabura kuthoma ito oni ndiuga ndathurwo ndi mujumbe oburi mantu jaja jonde nkagwatanira na bara athure bara bange baketha bathuri mwaka wa 2027 kenda tumba kurekebisha mantu yato kuona ija mathuku kulukina kuria thirikari ucura ntaira mitino iraitite na mbere okujirwa Soboiga akiwa barabara ya Ngarindari mwanka TM ni yateyanirwe buru untu akwa niyo akiombotethia bonene kunisha muinyano yo ngari barabara na ya kuma Timau mwanka Mutindwa Soboiga ni egukaraja nithi utira tutira wa Soboiga kathithwe nuntu ngade ira ikugwaria ja juzi bukona gwe kirori kira kamatete tractor iji chienja barabara kiagwa au barabara reku bonde ote muntu urio na inya barabara atori barabara Soboiga muru au bethara bare in danger all the time ongeria burabo ekutha iji bomenye barabara ya Soboiga ureka thithwa na itwatwerie barabara ira twetani ombere ire giterete Ngarindari kuma Timau ekejira Ngarindari ekeja tweta TM ewinye kathithwa egekirwa rami nonto tutura kwirwa itatengenezwa leo itatengenezwa kesho na barabara ewe ekeja kuthithwa kinya ikubito kuona Soboiga biu bitioneka kaire itukuromba thirikari renge ejeta nontu eu ni akaigwa mwananchi ejete kuigwa mwananchi barabara ewe Ngarindari ewe umete Timau gakurukira Ngarindari ya kinya TM nebwirete gwikirwa rami kenda ngari iria nene igatwa gwetaira barabara eneu ire inge ite no ritobu nene ichikatumira Soboiga kiripotera Mero TV kuma bore mbetawa mwende walaiboni Karo Kirimi Muriuki uria ukomereria matagi tike mubunge no thimenti anoretie akari kwethurwa bakethura atongeria akana kuringira atongeria baria bukureba kureta mirandi ya weti na mbere akiri matura akiaria anaugite bainge batikumba kuthurwa bagitongeria akari na njirira yagirite okagitania ukauna ugionoretie akaringi kura akwigwa bakiringira kura atongeria baria bakareta mogaruruku akiri gishigo mbunge ke no thimenti tabure mutugi wa Kiambi agotwira tuti barabara tuti sibitari tuti stima skuru chetu itena nyari twa itokaerua batu itwaremi batu ituturema ende iyo byetu bitumbo kinyanara thokone nonto tutena barabara kwando twira kide MPs batu bana haki ya kwenda wa parliament kide antu baba nande kendo je ira bakirete project bakamberia kore agwa ndoje barete bongwa mita ogono komya kwe manto jangu kwamberiwa ruarwa oteka pipe ka nyombe ku gatekerwa mita ore aga roje ende roje iro project na sheria yune kurukirwa MP sababu kwethra bwana boteka baba kana bana kana baraka kwana ibugete bane bonde meru itubwiri kwethra tono chenche bo tongeria kendo tongeria bo to bomba ko ebuna muntu wonde
na nende babo engeta inyana ndoji chukuru batu buthomithiriana butina sibitari gukunda gwa muthega kama kwenda kubura abokua kana tanto beto butinya barabara ira bwetaira na ndi baburi na mtu aina mbecha chienu tika baboka karorera mwetere karora modie aya karora modie bokandu karora modiere ibakura bakarora modiere ibakana bakura bakarora modiere karora modie aya karora modiere kure kuno monkome karora rewe kerege kabone kiambi kasike kedron kiromba kure cha 2027 na kiama kia skiza ground. You was skiza ground? You was skiza ground? Be the only governor ambaye urotagirwa na itekeu baba ngibere twe bakengwira iya baka impeach in public baeta ombere o are muingwe engwa kura bo muinga ongyo ya noe kero kiruyene nagage didiriare go kyora go kieta onge noe sarakasi vituko nambi noerwa no peu iraia abibiata atiarira so onge noe arirwa ni interim arirwa nimbi arirwa nimbo kwa rimbo noko ikingi no tukate na mwelekeo no ndo ake agorua east na west ati nira cito ankere abu no kuiba kekemeru no ndo ende kwa ndo tari na agenda ira oharinio kuro tari ngiro ni amiru kenda obakuria kioria sawe weshikilia hapo tu. Nkatho chia mwanya murithiri wa Meru TV no ntuba gwitana mbere na kuturumira juni jumuthia jwa nteto chietu ni ukambita Kathure wa Murugo.